meie tiim on ehitanud siis Skyfront virtuaalreaalsusmängu, mis on FPS ja multiplayer mäng. Miks me üldse hakkasime tegema multiplayer mängu on see, et esiteks meil endale meeldivad väga multiplayer mängud ja tulistamismängud on ta samuti. Ning lisaks mu game lead Kaaren Kaer tuli päris huvitava mõttega välja, et leidis turul sellise koha, VR turul sellise koha, mida ei paistnud veel olema piisavalt hästi täidetud, see oligi siis FPS. Ideest nagu praegu early accessin on meil läinud umbes aasta, aga selline aktiivne arendusperiood hakkas meil pihta veebruarikuust. Põhitiim, kes meil on seda mängu teinud, on 10 inimest olnud siia maani ja nüüd just kui me oleme early accessi välja tulnud, oleme ka marketing inimesi rohkem kaasanud siia peale. Ja community management on üks asi, millega tuleb nüüd märksa tõsisemalt tegeleda. See liikumismehaanika, mille peale me cirka aasta tagasi siis tulime, võimaldab liikuda virtuaalreaalsuses niimoodi, et inimese süda ei lähe pahaks. Seal on päris mitu asja, mis aitavad sellel kaasa. Näiteks võrdlemisi suured liigutused, mida inimene ise teeb, et sirutab käe. Versus see, kui sa peaksid kontrolleri peal lihtsalt nuppudega mängima. Su aju saab sellest suuremast liigutusest nagu rohkem seda impulsi, et see oli tahtlik tegu. Need pisikesi asju, mis sinna sisse on läinud, on muidugi veel rohkemgi, aga lõpuks kokku andis see sellise väga mõnusa siis iivelduse vaba kogemus. Meie mäng on viimased paar kuud olnud betas, ehk me oleme annud umbes 5000 inimesele ligipääsu betasse. Ja selles mõttes on neile meeldinud see mäng, nad on, kui rahvast jätkub serveritesse, siis on reeglina need lahingud olnud hästi põnevad. Multiplayer mängude probleemiks, eriti VR-is kipub olema see, et seda rahvast ei ole, see tuleb rohkem kohe igal hetkel. Sellepärast me nüüd otsustasimegi early accessi ka veel välja tulla, et me saaksime nagu kiiremini laiendada mängete baasid. Me proovime praegusel hetkel paralleelselt kahte suunda ajada. Lõptarbijad, neid küll väga palju ei ole, aga meie peamine turg saaks tõenäoliselt olema arcade'id. Neid on üle maailma tuhandeid ja meie senine kogemus ongi olnud see, et arcade'idele väga meeldib seda mängu kasutada, kuna just nimelt üks põhjus, et inimestele ei lähe süda pahaks, paljud algajad saavad kohe sellega hakkama ning lisaks multiplayer mänguna kui inimesed tulevad arcade'i nagu mitmekesi koos, siis multiplayer mänguna toimib see rahuldavalt. Üks nagu levinud ehk praktika on, et VR-mängudel läheb hästi siis, kui neil on ka üksikmängu sisu olemas. See on nagu safe või asja teha. Meie soov on aga siiski nagu multiplayeri otsa nii hästi teha kui võimalik. Ja nüüd vastavalt sellele, kuidas meil minema hakkab, me kaalume, kas me lisame nüüd rohkem ka single player contenti või me paneme täiega multiplayeri vallas edasi. Üsna palju on tulnud õppida siin uusi asju juurde, et oma varasema mängu karjääri jooksul me ei ole otselt ühtik 3D mängu enne teinud, ehk kogu see workflow on tulnud nagu nullist meil õppida. Õnneks me kasutasime palju ka juba tarku inimesi siit Eestist ära, kes on tegelenud reklaamidega Frostyfixi inimesed, et saime oma selle tühimiku sealt hästi täidetud. Samamoodi kogu modelleerimise pool, et oleme võtnud nii Eestis kui välismaalt inimesi, kes mudeleid oskavad teha. Ja praegu meil näiteks täiesti üks programmeerija ainult relvade peal. Ta on juba päris osavaks selles saanud. Et me ei üritame mitte inimesi solgutada ühelt teemalt teisele liiga palju. Meie mäng on kõige parem mängida niimoodi, et sa hoiad ühes käes sellist lendamisdevaisi, millega sa liigud ruumis ringi. Ükskõik, mis suunda seda paned ja samal ajal triggerit tõmmad, siis sinna ta siin viib. Andes täieliku nagu liikumisvabaduse selles mäppis, kus sa asetsed. Teises käes sa saad vahetada endal kahte relva. Meil on loadoutside süsteem, sa teed selle valiku, millised relvad sa võtad levelisse kaasa enne matchi ja siis taktikaliselt õigel hetkel vahetades, kas long range või short range relva seda mängu mängida saab. Ning lisaks on meil ka special abilityd sees, näiteks X-rayd ja shieldid ja shockwaveid. Kokku on meil special abilityd praegu 5, relvasid on ka 5 ja neid tuleb kindlasti kõiki juurde.
kõike tuleb juurde, et selles mõttes, et praegune viimistlustase vastab Early Accessi tasemel, aga ta läheb veel kõik paremaks. Me loodame mängu täiesti valmis saada kusagil kevadeks ja siis ta võiks Early Accessi tiitlist vabaks saada küll. Praegu saab mängu Steamist kätte, see on siis Vive ja Oculus pultidele, ka Windows Mixed Reality setile.